trabajadores de limpia. Miren, hay un compañero ahí en Limpia Pública que fue precisamente despedido por manejar ebrio un vehículo del ayuntamiento. Y no es la primera vez, desgraciadamente. Entonces, obviamente, ese tipo de personas viola las condiciones generales de trabajo. Porque además de que lo hizo en esas condiciones, chocó. Entonces, obviamente, eso es inaceptable. Ninguna empresa que ustedes díganme que alguien maneje borracho y se lo va a permitir seguir trabajando en la institución. No puede ser. Además, se dio a la fuga, o sea, todavía peor, ¿no? Él, obviamente, pues va a hacer ruido. Digo, lo lamento que haga ruido, pero él debe de entender que vivimos en un estado de derecho y ese tipo de prácticas no las podemos tolerar.